Ano pa? Niltatiran guys, so kayo. Niltatiran o di normal. Patulgon pa. So kayo. Luikis nana. Gay, ginoo ko lang. Ikig. Daday? Tapos ito ko, magkirimitan niyo. Dilo ko yung silid, huwag mo kasama. Natatiran ng bilkanan. Umbok nila po day. Kung dumuwag, hindi na sila dali. Nabibi na sa ani pa. Pagmana nga. Luha lagi mailisan og taga na apo. Apo. Nung wala anak, ingat gani. Isa ka. Patarya. Siya isa anak. Video na pa. Ah. Naglup na. Mana.